Hello, good morning. Good morning, everyone. A lot of things have been going on, like, a lot has happened for the past weeks. But the one of yesterday, I never thought me of all people will even do something like that. Like, I'm here to apologize over yesterday, my actions yesterday, over what I did yesterday. I'm here to say I'm sorry. I'm here to apologize, Mommy Egwi. Egwi. Yeah, woman expect him na ni go bomb women or here or how it will be. Even me myself, like, I regretted my actions and I hated myself for it. So, Mommy Lawo, I'm here to beg you and your man. Wala on waya bomb Lawo. Lawo. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, wahala dey say e be like bicycle. This Edo cyberspace, why una dey talk wetin una eye no reach? Why una dey always dey talk wetin una eye no reach? Eh, Dorothy, you come out come do video say Mama Sharon no take care of Sharon. Sharon even tell you when e dey alive say Mama no sabi take care of pikin. You even say you wan go put am for ground, you go buy ticket follow them. Say Mama carry a boyfriend come the house, come dey jogodo with. Na you now dey beg now. Na you now dey come dey beg now. Say na lie now. You know, make the woman forgive you. Una dey drink ogogoro before una come out for social media. After all the insult you gave to this woman, you even carry a boyfriend picture come out, everything. Ah. Are uwa usha. If Mama Sharon forgive una, I know say she herself no know wetin she dey do. Which kind nonsense? Una go just come out dey humiliate the woman. Una go come still come out dey beg. Really? Really? Which kind yeye beg una come dey beg? Me no understand. Na wa for una, I fear who no fear una. Edo cyberspace, I fear who no fear una. Osamede first come out do him own, he come still beg. You now don still come out, come still beg. Na wow, make una take am easy now. Iya uwa ya. Ono na gi yoga bosha. No be ordinary hand again. God forbid. What a nonsense. Make una take am easy. Make una stop all those nonsense. If una eye no reach something, make una no dey talk am again. Eh? God forbid bad thing. I fear who no fear una. Bye everybody. Make I put the video make una see am. Hello, good morning. Good morning, everyone. A lot of things have been going on, like, a lot has happened for the past weeks. But the one of yesterday, I never thought me of all people will even do something like that. Like, I'm here to apologize over yesterday, my actions yesterday, over what I did yesterday. I'm here to say I'm sorry. I'm here to apologize, Mommy Egwi. Egwi. Yeah, woman expect him na ni go bomb women or here or how it will be. Even me myself, like, I regretted my actions and I hated myself for it. So, Mommy Lawo, I'm here to beg you and your man. Wala on waya bomb Lawo. Lawo. I'm asked to do a public video and I'm doing it not because I'm asked to, but because I feel it's right. Well, titi eboni no why go no why go. Who apologize? Egwi Mommy Lawo. Ti o ti e mo wo ene o yo bo mo mu ene. Egwi Lawo. Lawo. Eshano ma mu weri ama me boragbon. O ma condemn mi we ma me boragbon. Ima ere mi o de wa wo ere agwi. So no Lawo. Anything niriri u ore no de. But we ho Lawo. And I still beg whoever the thing offend, we see am as, we see am offensive. I beg, make una forgive me, make una beg. I no mean harm, I no mean bad. Anything I do yesterday, I no get right. I want a lot of people to come on live. I want to talk about it. We never wanted to talk about it, but now is the time to talk about it. They've organized WhatsApp group for Sharon Okpamen. They said they want to take Sharon Okpamen home. Sharon Okpamen have two children here. Ovie no da bie eme be. Ovie no dion, which is 2 years plus. Ebe erere new. Ije ni abe na wa kana ni oge no wa de ni ije ni a. We don hear am. Abeg. Mama ona mo Sharon ariowa. Ma ona bere Sharon e mana ni ma eti ya. Ma ya fe eti ya bere e. Iya ya mo Sharon fo awo wa. Because of owa no de 60,000 euro no asaji. Ye ni me o baba na ni no wegbe no. I never wanted to come for the mom, but she has pushed me to come for her. Please share this video. Share this video. They don do a WhatsApp group now. They share, they gather money when they want to carry Sharon go house. Ovie emebe, ivie emebe. How do you want to take someone home? They don't want to pay him. I don't know. Me can't be aware. Wala wo wo. Emi roni awunia, and we have to speak out. We have to speak out. Owe Sharon, iya mo biala one. Iya mo biala we Sharon ne. Iya mo biala one. They don dey carry mad enter Sharon house. Wetin Sharon will never ever take. I just hear the call now. I call the family. They said I call the brother, which is yes. Wala wo wagae. They don do on WhatsApp group. Yeah. Jennifer. Opia lava do viene. Opia lava do viene. Opia lava do viene. Yo ni amwe Sharon ari wani ya fear for wo wa. E Sharon me rokpa. No ya buwo. We Sharon mo wa Nigeria. Odo wa we bo 60,000 euro asa. Binne ya we wa gumu eri owa. Ya we ti ya oni amu ari owa. E Sharon ni do we na no e we. E Sharon o e get ye hia wa. No na we ti ye gwa lo wa. Oseme ma we gba agwa. She was a vibrant young girl. A reason of bia good of you wani igbina waro wani me na gona na we Sharon. Igbina waro we Sharon. Wala wo wo. Who go fit talk make e dey come out? Iya gather a group. Ni aya nigo na ya mo Sharon ariowa. Wa na wan carry am go house. If you ever vare mana, if you ever vare me be no ya le liji ariowa. Awe me Sharon gwalo na me Sharon gwalo. Make this woman take time oh. I don dey join am. Make this woman take time oh. Make this woman take time. Make this woman take time. Make this woman take time. Make this woman. I dey go there now. Make this woman take time. Agbon agbaima. Agbon agbaima. E madan. Owu no hu agumu eri wa. Wagumu eri wa wo si e awo si ere ma.